Құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, жерлестер, алда тұрған үлкен саяси науқанда 20 қараша күні президенттік кезектен тыс сайлауына бір адамның баласындай қатысуға шақырамыз. Біз Азаматтық Альянс ұжымы осы сайлауда сіздерді осы сайлауға белсенді қатысуларыңызды сұраймыз. Өзі осы жыл өте қиын жыл болды біздің қазақстандықтарға. Қаңтар айындағы болған оқиғаларды әділетсіз Қазақстан себебінен болды деп есептейміз. Жаңа Қазақстан құрамыз деп отырмыз, ол әділетті Қазақстан болады. Кешегі қаңтар айындағы экономика құлдыраған жағдайға келтірген әділетсіз Қазақстанның зардабы деп есептейміз. Енді қазір осы сайлаудан кейін әділетті экономика құрсақ деген ниетте осы қазір жұмыс істеп отырмыз. Енді біз қоғамдық ұйым болғасын әділетті қоғам құрсақ деген ниеттеміз. Сол себептен сіздерді осы сайлауға қатысуға шақырамын. Әділетті Қазақстанды бірге құруға алла жазсын.